Sinaí urcu. Caina parlashcapica saquirircanchikmi israelita gentecunaca quishpirishcata Egipto llajtapi huatashca shina causacunmanta. Cutin purinata callarircacunami Yaya Dios paicunaman cusha nishca tierra prometidaman chayangapaj. Ishqui quillacunata purishca jipami shuj shitashca pambaman chayancuna. Cutin chaipimi Sinaí urcu chaquipi samarincuna. Chaipimi Diosca chayan, shinallataj shuj puyupi cushni shina chai urcu jahuapi uriyan. Yaya Diosmi cayarca Moisesta chai urcu jahuapi paihuan tandanacuchun. Cutin puebloca ucu pambapimi shuyarca. Cutin chai Sinaí urcupimi Yaya Diosca Israel pueblomanca chunga mandashcacunata curca. Éxodo 21 manta 21 cama. Chunga mandashcacunata Dios cushcamanta. Taita Diosca cashna nishpami cai tucui mandashcacunataca curca. Ñucaca cancunata Egipto llajtapi huatashca shina llaquinayajta causacunmantami llujshichimurcani. Chaimanta ñucaca cancunata Mandaj Diosmi cani. Ñucapaj randi shujtaj dioscunata ama charinguichu. Jahua pachapi tiyajcunamanta imaman rijchajtapish, cai allpapi tiyajcunamanta imaman rijchajtapish, yacu ucupi tiyajcunamanta imaman rijchajtapish, allpa ucupi tiyajcunamanta imaman rijchajcunatapish amataj ruranguichijchu. Chai ima tiyajcunallatatajpish ama cunguringuichijchu, amataj adoranguichijchu. Ñucami canta Mandaj Taita Dios cani. Ñucapajlla causachun munaj, tucuita rurai tucuj Diosmi cani. Chaimantami ñucata fiñashpa, millaita rurajcunapaj huahuacunataca quimsa huahua huahuacama, mana cashpaca chuscu huahua huahuacunacama jatunta llaquichini. Ashtahuanpish ñucata juyashpa, ñuca mandashcacunata pajtachijcunataca huaranga huahua huahuacunacama juyajmi cani. Ñuca canta Mandaj Diospaj shutitaca ama yangamanta rimanguichu. Ñucaca maijanpish ñuca shutita yangamanta rimajtaca llaquichishatajmi. Samana punllataca ñucapajlla cashcamanta yuyarishpa huaquichingui. Cambaj imalla rurana cashcata rurangapajca sujta punllami. Chai punllacunapimi imata ruranataca rurana cangui. Ashtahuanpish canchis punllaca ñuca canta Mandaj Diospajlla chicanchishca samana punllami. Chaimanta chai punllapica amataj imata ruranguichu. Cambaj churicunatapish, ushushicunatapish, canta sirvij jaricunatapish, huarmicunatapish, animalcunatapish, shujtaj llajtamanta shamushpa canta catishpa causajcunatapish amataj imata rurachinguichu. Ñuca Mandaj Diosca sujta punllapimi jahua pachatapish, cai pachatapish, mama cucha yacucunatapish, tucui chaipi imalla tiyajcunatapish tucui rurarcani. Ashtahuanpish canchis punllapica imata mana rurashpami samarircani. Chaimantami ñucaca chai punllataca samana punlla cachun churashpa ñucapajlla chicanchircani. Cambaj yaya mamata juyangui. Chashna juyashpallami ñuca canta Mandaj Dios cusha nishca llajtapica unita causangui. Ama huañuchinguichu, ama huainayanguichu, ama shuhuanguichu, ama pitapish yangamanta juchachishpa llaquipi churanguichu, ama shujtajpaj huasita munanguichu, shujtajpaj huarmitapish, paita sirvijtapish, huagracunatapish, burrotapish, ima shujtaj charishcacunatapish amataj munanguichu nishpami mandarca. Israelcunaca Taita Diosta manchashcamanta, tucui israelcunami manchanayajta julun nishpa achij nishcatapish, cornetapi tocashcacunatapish, tucui chai Sinaí urcuta cushnihuan tupashcatapish ricurcacuna uyarcacuna. Chaimantami manchaihuan chujchushpa caruman carcacuna. Chashna manchashpami Moisestaca, canlla Dioshuan rimashpa ñucanchijman huillai, ñucanchijca cazushunllami. Ña mana ashtahuan Diosllataj ñucanchijta rimachun ninchijchu. Pai ashtahuan rimajpica huañushunllatajmari nircacunami. Shina nijpimi Moisesca cashna nirca, ama manchaichijchu, Diosca cancuna ima shina cashcata ricungapajmari shamurca. Paica cancunataca punllanta paita manchashpa, ima mana allita ama rurachunmari munan nircami. Tucui israelcuna chashna caruman cajpica, Moisesca Taita Dios tiyacun amsa puyumanmi cuchuyarca. Cutin Diosmi cai tucui shimicunata rimarca. Dios ari nishpa mandashca pacto. Yuyaringuichijchu, Yaya Dios Abrahamhuan shuj arinita rurashcata. Shinapish caipajca, Abraham shinallataj paipaj huahua huahuacuna ima shina causashpa pajtachishcahuan ricunata mana charircachu. Mana, cai arinishcaca Dios yuyarishcami can. Paimi paipaj pueblohuan shuj juyaj apanacuita charinata yuyarirca. Chashna cajpipish, caicama parlashcapica, puebloca shuj mana alli trabajotami rurashca carca, Dios gentecunahuan muscushca shina causaipica. Chaimi Diosca ñucanchij alli causachun ayudangapajca chunga mandashcacunata curca. Chaimi Yaya Diosca yuyarirca Moiseshuan rimanata urcu jahuapi. Chaipimi ishqui rumi tablapi chunga mandashcacunata curca, pai ari nishcata, paipaj dedohuan quillcashcata. Éxodo 31:18. Cai chunga mandashcacunaca mana caicunallachu tucui Israel puebloman cushcaca. Ashtahuanpish tucui cai Levítico libropica ricui tucunchijmi mandashcacunahuan junda cashcata. Diosmi paipaj pueblotaca mandarca imata micuna cashcata, ima shina phiñanacuicunata allichina cashcata, samana punlla imata nisha nishcata, ima shujtaj mandashcacunapish. Huaquinpi tucui Bibliata callarimanta tucuricama rezanata yuyashca cashpaca, chimbapurashcanguimi Levítico librohuan. Cai libromi rijsishca can, maipimi tucuicuna atichinchij ña mana rezashpa catishun ninchij. Chashna cajpipish, cai shamuj semanacunapica, cai Levítico libromantami ricushpa yachashpa catishun. Ninillami, mana chashnachu. Levítico jahuaca caillatami yachanata ministinchij. Israel puebloman Dios mandashcacunata cushcami. Caitami ñucanchijca ministinchij yachanata, ashtahuan Bibliamanta jatun yuyaita japinapica. Shina cajpica, alli ninguichu? Allimi, caya catishun. Cunan yuyaringapaj tapui. Dios quillcachishcamanta rijsishca shuj mandashcapi yuyari. Chai mandashcata cazushpa causajpica, ima shinataj cambaj causaipi shinallataj cai mundopica ashtahuan alliyanman?